Kakataon niya na yan si Tupac 4. Altukan nyo na par. 7. Cancel. Cancelin nyo na par. Game bang ka sa akin. Palag pre. Cancelin yung Zenitsu pre ha. Mamamatay kayo yan. Nice one pre. Puta par si Eva par. Oh puta nga na par. Game bang ka sa akin par. Cancel. Putang ina mo, bembang ka sa akin. Cancel nyo. Oh, dali. Cancel ko. Ay, kala ko. Oh, 3, 2, 1. Akit, boss. Akit na, pre. Mag-macro kasi kayo, pre. Kaya kayo nakikita, pre. First blood, par. Double kill, pre. Ubusin nyo. Ubusin nyo na, pre. Ito si Don, par. Oh, cancel, pre. Oh. Okay, palag na, boss. Oh, putang na, triple kill na si SFC pre. Doon, putang na mo sa pupunta pare. Alabar, sige, palag lang pre. Nice one, putang na, sarap na salbukan doon. Wag nyo bulin pre, eto na. Nasa baba pre, cancel pre. Oh, nice one. Oh, putang na par, double kill talaga boss. Si Tupac par, eto na, putang na, yung uncle par, nabuhay ako par. Okay, si JPEX par, eto si 9. Oh, putang na, triple kill boss. Sige, palag pre. Baba, boss. Baba. Wag. Sa likod nyo. Tik ka par. Krimpay ka. Sige, palag na, pre. Dito na makita. Ang dami na. Sa TV ka na, boss. Eba. Sige dito. Batadan. Sa likod nyo, pre. Si Eba, paro. O, cancel nyo muna. Patay na, boss. Double kill pa, pre. Ang sarap talaga, par. Ang sarap mo, Pia. Okay. Palag lang, pre. Freestyle yan, pre. Uli ka, Balbon. Marinig ako, par. Rinig. Ang butang ka na gumalan niya po, pinunang kayo. Sige. Tingnan nyo, ang dami kong pinatay, par. Dali. Ito na, salpukin nyo na, pre. Sa akin kayo sumunod. Wala par, nasa na iba. Naging sa likod, oh. Patay, pre. Oh, nakakami nga si Ship, eh. Sige. Bihin mo, pre. Huwag yung sundan, par. Putang ano mo, par. Gimbang ka sa akin, par. Pasok, El. Nga ako, nag-aalakad, eh. Winalis ko na yung lane. Sige, freestyle muna kayo. Sige, palag, boss. Sige. Ito si Tupac, pre, oh. Pinaglalaro na naman kayo, par. O, yan, kakansilin ko na, pre. O, diba hindi na makakatira yan, pre? Kanya ng galaw dyan sa taas. Alabar. Yung brown lag ko, hindi talaga ako. O, sige. O. Putang ina mo, par. Nabembang ka sa akin, par. Hitabol na. Patay ka, par. Cancelin nyo. Si Eba, cancelin nyo, par. Kilala nyo yung si Eba. Cancelin nyo. Okay. O, diba? Putang ina mo, par. Bembang ka sa akin. Diba, boss? Hitabol, par. Sige, ito pa, di ba? Hindi makakatira yan. Sige. Huwag nyo nababayin. Abulin nyo, par. Sabi ko, abulin nyo, par. Hindi kayo nagtatakbo, par. Ansel, si Don, di ba? Hindi makatira. Bugbugin nyo ngayon, par. Patay ko si Don. Di ba? Rekta. Habal, boss. Double kill kayo sa akin. Putang ina, do. Sige, palag, boss. Palag na, pre. Saka punta, par. Butik nag-blink ako. Double kill, pre. Sige, palag, boss. Sige, palag lang, pre. Atras lang, pre. Discard lang. Macro kayo. Tinuro ko sa inyo, mag-macro kayo, par. SP ako. Hindi nyo ako mapapatay. Tana, boss, Cancelin nyo, pre. Nice one. Talikod nyo, par. Yung dart. Kakancelin ko na yan, pre. Okay, hindi na makatira, pre. Isa pa. Tingin mo, par. Patay ka, pare. Compress muna, compress. Dali, sa likod nyo, par.
Nice one! Patay pare. Sige, palag na nga. Double kill agad. Isang palo par. Likod nyo, ito. Cancelin nyo muna pre. Matuto kayo mag-cancel. Ala par. Ano, nasa TV ka na boss. Bembang ka sa akin par. Oh. Pre, oh. Ito masarap i-challenge pre oh. Si Poki ko pre, kap. Pre ah. Busin niya par. Putang ina, patay. Ito, salpukin nyo na ito pre oh. Ito, dami sa baba oh. Muna, ito, brawler. Siyempre niya par. Sige. Patay pre. Sige palag boss. Par. Salpukin nyo par ha. Tubig ko pre oh. Oh, patay na. Compress sa akin. Resto mo si ship. Resto mo. Sige, akit pre. Ako, kakansilin ko par. Sige, banat na pre. Nice one par. Ang sarap par. Aray! Sige. Sige palag, kakansilin ko lang. Si shoot to kill. Banatan nyo. Banatan nyo par. Banatan nyo si shoot. Ala par. Tumitingin lang par. Wala na akong cancel. Ubus na par. Oh, sige, resto nyo. Kansilin nyo. Ay, putik par. Ayan na, nice one. Sige, palag na pre. Naubos sayang. Sige, kakansilin ko rin si shoot to kill pare. Sige, palag na boss. Palag na dyan. Ikaw, boss JR. Puta ka naman, buwi ka sa SG Campus. Sige, palag boss. Ito, ikaw, core ka pre. Huwag mo ubusin yung kakampi ko par. Sige, cancelin par. Ito, sa likod nyo par oh. Oh, si Matador pre. Ala, handang mag-next time par. Mula ng kalaban par. Tangin na pre. Sige, palag boss. Mauna ka, BA mo. Sige, BA mo. Putik par, ano yun? Patay, ubos. Sige, palag pre. Sige, ubos din oh, palag din pre oh. Patay par. Sige, wala nang ulam yan pre oh. Putang ina ako pa napatay. Sige, compress dali. Ikaw, JR. USP na ako, nakapatay ako isa. Putik par 1-2. Sige, palag boss. OSP. Putang na nakapatay pa pre. Eh ba pre? Kakansilin yan pre. Cancel na pre. Oo, cancel. Putang ina mo. Bembang ka sa akin. Pasok L. Balikan nyo si Dark. Kakansilin ko par. Tirahin nyo si Dark. Tirahin nyo. Burst blood pre. Okay, sa likod nyo pre. Yung FSO pre. Double kill par. Putang na par. Tiniratan ni shoot to kill pre. Sige. Go. Double kill. O, cancelin nyo si Don pre. O, yan. Di na namin ito pre. Ayan o. Sige, sa likod nyo sila J. Alas par. Ayan na, mamamatay na kayo lahat. Kita-kita kayo sa TV par. Putang na, nabuhay si J. Alas par. L2. Cancelin ko si Dark pre ha. O, cancelin pre. O, di ba? O. Patay ka boss. Reso mo si Lord. Reso mo. Epes pre oh. Sige, palag boss. Si Tupac par. Ito, si Tupac pre. Tingnan natin kung mapapatay natin pre. Ulamin nyo par. Okay. Putang na nabuhay par. Ito na, Archer par. Putang na par. Hala, nabuhay pa. Patay pa. Kailangan pa mag-sync ng Archer, gagi. Para mapatay si Tupac. Ulamin nyo. Okay, palag boss. Compress sa akin. Compress kayo. Dali. Para makita ko kung nasa kayo, pre. Kakasalin kayo yung FS, pre. Ako cancel si guard. Nice one, pre. Nice one, par. Nice one, pre. Double kill. Rekta, R. Dali, R, pre. Dali. Abulin nyo. Dali, abulin nyo yung FS. Abulin nyo, par. Pak. Tutang na, pre. Nabuhay, pre. Si Don, pre. Cancelin nyo. Sige, palag boss. Salpo ka na yun, pre. Nice one, par. Ang ganda, par. Sige. Palag. Tuloy lang, pre. Patay ako. Sige, tuloy nyo lang. Dali. Puta ka na, ganda ng ano natin. Takbo natin, pre. Oh. Sige, palag, pre. Pa-SP na. Dalawa na kayo, pre. Sige, banatan nyo na, pre. Sige, palagay yung pre. Puta ka, pre. Nagkakabugbugan na, pre. Sa hirin, pa. Puta ka na, nabot ako lumakasi, pre. Alabot, tayo na. Sayang, pre.